Ka dorbar tlang yong ka JHADC da man ko ynne ka sngi heiwa u Brightstar Chyrmang da kylli u katwon ka bhah wa da yoh ka council na ka sorkar jylla heiyatoh wa ki major minerals nadooh ka 1 tarik u Naitung 2023 hadooh 30 tarik u Naikhyndai 2024. Ha u jubab ya ini u CEM ka council u Thombor Shiwat da khana u wa da yoh 86 klur 63 lak 70 hajar 500. U Brightstar da kylli u leh katwon wa da yoh na ki minor minerals ha i jooh i por, heiwa da jubab wa da yoh 29 klur 94 lak 82 hajar 996. Da kylli u leh wa lada dang em namo da lut kani ka poisa, heiwa u CEM da pyntip u wa ka poisa da lut ko, heiwa u su ya ka tulop wa ka arrear yong kiwa kreh hadooh u Kmai Chonglad 2023. Chooh chooh da kylli u wa sa katwon wa dang sah wa toh u yoh na ka sorkar katkam ka bhah ka council. Neiliang u Thombor da khana u wa ka poisa wa dang sah yong u snem 2023-2024 na ka major minerals toh 32 klur. Katwa yong u 2024-25 dang sah sa na ka minor minerals kawa 57 klur tam. Ka poisa na ka minor mineral yong u snem 2023-24 wa dang sah toh 9 klur, katwa yong u 2024-25 hadooh u Naitung wan toh 13 klur tam. Da ong u leh wa ka poisa wa dang sah toh u yoh ka council waroh toh 113 klur tam. Kam ka poisa wa dang sah i kattæ na ka collection na ka major mineral na ka bynta yong u snem 2023-24, na ka major dang sah sa 32 klur 89 lak 76 hajar 107. Tæ na ka major mineral yong ka 24-25 dang sah sa 57 klur 68 lak 50 hajar 304. Tæ ini da close yong ka pura kini ki fiscal year 23-24 wa 24-25, dang sah ka 71 klur 42 lak 72 hajar 985 nadooh na ka major. Neitæ hi i sa ka yong ka minor, na ka minor yong ka 23-24 dang sah sa 9 klur 87 lak 55 hajar 275. Bad na ka financial year yong ka 24-25, tak hadooh u April, dang sah i sa 13 klur 74 lak 20 hajar 671. Tæ waroh kini ki poisa kiwa da toh u yoh i, kiwa dang sah, kiwa da yoh i kini, tæ waroh dang sah i, tæ ka share yong i kiwa dang toh u pynbeit i toh sa 113 klur. Dang toh u yoh i na ka state government tak hadooh u financial year 24-25. Ta khublei chiboon ya u CEM, tæ booh chi pyrkhat u CEM ka jooh i DC. Sa thaw chi khia ka u yoh smat ya ka share, kam da yoh smat ki kreh, kam ka smat.